Sebelum kita mulai, jangan lupa klik subscribe, bunyikan tanda notifikasi, dan like video ini, agar saya lebih semangat membuat video-video berikutnya. Oh, iya. Oh. Belum, ya. Iyâ, bi' macan Madura. Aduh. Pon para' lo' tepèkkèr. Ini Surahmat ada. Berkah dukung. Ini Surahmat mau. 18 ribu. Bâllu', bâllu'. Kok mandet pernah kata. 100 kilo deh. Dua. Enam, tujuh, lima. Arep padâ kerrèng sih, iyâ. Ini tampare kabbhi dua, iyâ. Payu, mah. Iyâ. 8264 paghâr jhughân. Online. Online. Kenapa? Oh, iya, dah. Merah. Iya. Iya. Kita dulu. Iyâ, masa perlu èkabhâri, lo? Tais. Cadul biasana. Dulu, lo ngerti dulu. J, J, J. Ada mana pelari, ada sembet ropa berkah. Tidak ada dong, kira tuh. Cek, kawan. Terus, terus. Loh. Wah. Nasr ya. Wah. Aman, aman. Sonic. Super. Oh, iya, lo. Tuh, ada Sonic. Cecer. Ah, ada pensiunan kok, Mandu. Hah? Kok pensiunan? Apa? Alah, apa kok? Cepat, foto ke Pak Haji. Batang kali. Arèyan. Tahu. Rahmat jadi lo kira di. Aduh. Ingat dulu amonye, tang dikilo amonye. Cah, lindungi Rahmat. Teket dah. Ini lo kenceng sè berkah teket dah. Mon mellè murah meriah deh, iya, kan? Hukum cè' lesso rumah. Bisa paling mungkin mobil. Allah. Oh, jangan le. Ah, ri, la, la, la. Cul. Sob, sob. Beri kunci mobil, sob. Kunci mobil. Baba aja. Aduh, ayo. Sob. Pan, pan. Kunci mobil. Cek deh. Cek. Bulâna full dâ' lo' kèra bu-ambu dâ' mon cair tangan di'. 5 juta. Lebbi, lo. Lebbi. Kok ghâbây mellè iPhone. Terus, terus. Ini bau, lumayan. Lapangan mana? Lapangan Sanggar Agung. Sareng bâdhi ada masih, anu, kok masih lo' nyabâ' polè, kok. Ikan mati deh, ya. Tadi langsung buru keluar, lo' kuat. Angkat tangan. Ya, tren, keng Mario Col. Kare? Apa ya? Oh, ini Mabes ini. Mabes terbang. Itu tuh. Abit. Oh, kok sudah telat, Cuk? Di Sonic. Ini. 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 Coba pun saja. Siap. Yut, nang kina apa? Oke. Anu, izin ku ya. Kok nyaman sih, kan? Singa. Singa. Aku beli polè. Setelan Panglima deh. Pakai lagi singa lah. Pakai lagi. Oh, bisa ini. Oh, Pak Ji, ji ngarep, ji. Udah enggak, Pak? Oh, enggak. Oh, iya, Pak. Pola bhâi, Bro. Iyâ. Adâ' la. Adâ' jâdhung kèng la nyuting rè jâdhung. Iyâ. Ora kerrap lo jhâ' bâri' seppo. Siap. Pak, enjâ' la bâri'. Apa lo? Ah, tandhu' lancèng. Ya. Uyut Macan Madura. Si Rahmat, ya. Kan peneket koros, ya. Iya. Semua siap, siap, siap. Jebuni di ma Gus Rama. Nèngghi, Pak. Lebar. Kerap terdekat. Awas merah, karè potè. Karè kanto, karè kanto, karè. 10. Sembilan, delapan. Uwes, 10, Gung. Belum nyaman. Ada, ada, ada. Lima. Ada, ada nyaman, ada, ada nyaman. Tiga. Dua. Dua. Hitungan dua kali, satu. Gung. Hitungan kedua. 10. Sembilan. Sembilan. Delapan. Delapan. Tujuh. Tujuh. Enam. Enam. Lima. Lima. Itu lima balawe kilo. Aja selawe. Lima. Jol. Yo, lima selawe. Ada. Ada payu. Payu, payu. Payu, payu. Ada aja, ambil. Ambil kena. Set. Bareng ya. Fit deh ini. Cara ada bercanda iri kan. Ih, mana gitu?